Ya, amor, ya me prenden la luz. Pero en serio, la estás tocando. Todavía me río cuando pienso en ello. Sabía que podía vencer a cualquiera en mi día, pero hacerlo durante 3 semanas y de forma consistente y además de la forma en que lo hice, eso es una locura. Últimos días de rebajas online en falabella.com. Aprovecha del 10 al 12 de agosto. iPhone SE 32 GB por 728.900 pagando con tus tarjetas del Banco Falabella. No pierdas la pena, Falabella o entra a falabella.com. Linda.